Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, I tu uwa hia o, I tu okpia, I tu okhuo. Ẹhẹn, wa gia vbe si koko na vbe do tọghe Ẹdo. Wa bo khian o, wa bo khian, wa bo owiẹ vbe eke ne uwa ye, wa bo avan vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bo ota vbe ẹvbo ne uwa ye. Wa hia dọmọ o, I tu baba, I tu iye, I tu enikpia, I tu enikhuo. Avbe ekpẹn Osanobua vbe rhie adagbọn ma sẹ nẹ, wa tie ẹvbo hia rre o, ẹvbo hia si koko o, ẹvbo hia la rre o. Ma ne te na rre na na. Etin ima ne ọ ghi rre, Kingsley Ẹfiasogie, ọ bo khian o. Solomon Idemudia, ọ bo khian o. Wa hia bo khian vbiẹ ẹvbo, wa bo khian vbiẹ ẹvbo. Ẹhẹn. Ẹghẹ ibota, ọghe Ẹdo, a ye na. Ẹghẹ ibota, ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo, a ye na. Okpọta kevbe ediọn Ẹdo. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ekpọnmwẹ kevbe urhomwẹ ọ wẹ o, Osanobua mwa. Uwẹ sẹ na vbe kie ẹdẹ nẹ ne ima vbe gha rrọọ, ma vbe, a vbe ke ima ba emwa ne ọ vbe rẹn uwẹ ẹdẹ nẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. A gha vbiẹ a rhie ọwẹ ne Osanobua wa ya vba ẹre. Uzọla ho, ẹ i ma vbe gbe khian na, ọ ya fo na. La wo deba mwa o. Gbogbo miẹn fa wẹ lẹga mwa o. Ma rre, ma do tọghe Ẹdo. Ọghe Ẹdo ma ta ẹre na, wa gie la ma rhiọn, gie ma ya ru ẹmwẹ, ma ya ga ruẹ, ma ya yan agbọn nọ ma. Ma nẹ Ẹdo, ma rre unu ẹvbo hia, ma rre odaro ẹvbo hia, Osanobua ne ghodua, gie ma gha re ne ọ ma sẹ, gie ma gha re ne ọ ma sẹ. Si ẹkoko ne ima ghẹ ẹvbo mwa, lahọ gie ọfurre gha rrọọ, ẹ gie ma ghi gui o, ẹ gie ma ghi gui, gie ma gui o, lahọ, tobọ ẹdọlọ ne ima, wa tobọ ẹdọlọ ne ima, ọ gha ma. Ne agbọn ta ẹre kherhe nọ, ọ wẹ uwẹ ne Osanobua ọ ma sẹ. Rhie obọ gie ima o. Ma nọ ẹn. Gie ivbi Ẹdo gha rre, ne iran do gha danmwẹ ehe na ta. Gie ima gha bun yọ, bun yọ, lahọ wo, ẹ gie agbọn bi ima vbe odiẹ, okhuo khiẹ. Wẹ ọ yan ẹtin hia fẹ, ne uwẹ Osanobua erha mwa, vbe ne Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ o, wa ya gbe isẹ o, isẹ. Ne ọ ka ro ne ima ka ta, ẹhẹn, ọtẹn ima rre Ikhọsu, Ikhọsu wẹ isiẹn ọbokhian o. Ne ima ka ta ọre wẹ, akhuẹ ne Ẹduzọla ne kherhe. Akhuẹ ne Ẹduzọla ne kherhe. Ẹ i ma khian suẹn gha rhie iyobọ ne emwa, emwa ne ima ghi ma rhie iyobọ na, na ya gua kpaegbe vbe agbọn. Wa yerre wẹ, uduki ehan ne ọ gberra, ne ukpo khian gba, ẹ na mu ẹmwẹ na ladian, wẹ Bishop Stephen gha wa ministry, ma na wẹ ne ẹvbo do gha rhie igho yọ, ghẹ ẹre o, ghẹ khian lala ọ, uyẹn gbe ne iran te internet, ghẹ wẹ i la ọ, wa do miẹn wẹ ma mu otu gbọ na te Bishop Stephen gha wa ministry, ọghe ugamwẹ Osanobua. Ma na wẹ dan gualọ odẹ na ya rhie iyobọ na agbọn. Emwa ne ẹmwẹ iwinna, emwa ne ẹmwẹ ẹki ne ọ do, ne ima vbe rhie iyobọ yọ. Baba na nian, ma suẹn nẹ. Ma suẹn nẹ. Emwa eso rrọọ ne ima rhie a rrie ru ẹmwẹ. Iran na ru ẹmwẹ, eso ru ẹmwẹ na gbogbo hẹ, eso ru ẹmwẹ na ya do ẹki hẹ, eso ru ẹmwẹ na ru evba khuẹ hẹ, eso ru ẹmwẹ na ya levba ẹre hẹ, eso ru ẹmwẹ na ya fian eka hẹ, eso na vbe ru ẹmwẹ na ya gbe eto hẹ. Ughughan, ughughan, ughughan. Akhuẹ na vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Ẹ i ma si koko na wẹ ehe ne iran, ne iran ya ye emwi ne iran ru ẹre, ne iran ya ya ma. Ma i rhie igho ne iran, ma i dẹlẹ emwi ne a ru emwi hia fẹẹrẹ ne iran, emwi ne agbada ne a ya fian eka, zagodo fi ugbọn, etu ewu ne a gbe do. Dandọghẹ, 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 a i viọ ne iran ya wu iran. Akhuẹ nọ, vbe Ẹdo. I vbe rhie ẹre ye okun ọghe uwa, dandọghẹ. Ne uwẹ ma he miẹn ọẹn. Ẹ ma dẹghẹ, ọ rre emwa. Eke ne iran na wẹ wẹ na khin o. Doing good, Acts 10:38. So does the All Saints Christian Assembly International through its enablement project, which it has been doing in the last 10 years, empowering members in diverse vocations. We gladly invite you to this year's commissioning of our enablement ceremony on Saturday, 24th July 2021, at 10 a.m. at Victory Baptist Church, number 5 West Circular Road by Oliha Market, Benin City. On Sunday, 25th July 2021. Ẹn, do wa dẹghẹ, eke na wẹ wẹ ni khin, na khian ru vbe akhuẹ vbe Ẹdo. Do. Do. Eke a na gbẹn ladian, a ya mu ladian na wa dẹghẹ ẹre. Eke a na gbẹn ladian, ne uwa vbe dẹghẹ ẹre, wa vbe tie ẹre. I vbe rhie ẹre gie emwa eso nẹ o, ya vbe ye rhie ẹre gie ọmwa ne ọ ma he miẹn ọẹn, na dẹghẹ ẹre, eke a na gbẹn ladian, emwi ne a ru akhuẹ. O, yin vbe ẹhẹn. Ọghọ o. Eke a na wẹ ehe ne iran vbe akhuẹ vbe Ẹdo, emwa ya fẹ ne ma ma emwi, vbene a ya ru evba akhuẹ hẹ, vbene a ya gbe eto hẹ, vbene a ya gbe eto hẹ, vbene a ya le evbare hẹ, vbene a fi ndodo hẹ, vberriọ, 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 vberriọ. Akhuẹ ma khian wẹ ehe ne iran, a dẹlẹ emwi viọ ne iran, emwi ne iran ya ru eduẹki ne iran na kha na. Emwi ne da dọghẹ gualọ ne ọ ya duẹki na kha na, akhuẹ ma dẹlẹ viọ ne iran vbe Ẹdo. Ẹhẹn, I wẹ ne uwa rẹn o, emwi ne a ka ta vbe nukpo vbe Bishop Aghawa Ministry, ọ sẹ o, ima i khian ru ẹre na, ima i khian ru ẹre na. A i ye fi emu ugbo hẹn, uki ehan, uki ehan, uki ehan, ẹ ma ya ru ẹre. Osanobua ne ọ gie gba ne ima vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Uki ehan, uki ehan, ma hẹn ya si koko. A do gha ye emwi wẹ emwa ke emwa ne ima ma emwi vbe iran. Sa, ẹ ya gbẹn ladian ọghọ na. Ọmwa ne ẹ vbe ọnrẹn, wẹ ne ọ nọ ọmwa vbe ne ọ vbe ọnrẹn. Avbe etima eso vbe ọnrẹn o, avbe Solomon Demudia, avbe Ọviasogie ọkhẹke ne iran vbe ọnrẹn. Ọmwa ne ẹ vbe ọnrẹn, wẹ ne wa rhie gie avbe Ekhọsu, Ekhọsu Andrea Amato, wa rhie gie iran ne iran dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Iyobọ Osanobua nọ o, iyobọ Osanobua te ọ gha si ima egbe o. Isẹ, isẹ. Ẹhẹn. Ọ ghẹ do gha vbe a tọnmwẹ tọnmwẹ o, isẹ. Ẹhẹn, da te na rre na ghẹ na. A dọgbe itọ ni wa zẹkpẹ ban. Ibota, ọ ghẹ do gha ye na. Ukpọta kevbe eni ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Ọkpẹ kherhe ma suẹn o, ọ ye kpẹ kherhe, rhunmwuda eni Ẹdo bun gbe. Eni ọghe Ẹdo bun gbe. Wa i rhie ebe nian, wa ya gbọn o. Ukpọta a ya suẹn. Ukpọta. Ukpọta. Ẹhẹn. Ya i tẹ mwẹ ladian. Eke ne ọ ma gba vbọ, ne a ma gbẹn ladian vbọ, wẹ i gbọn. Wa mu egbe a. Ẹhẹn, a ma to ọbokhian o. A i vbe rre evbare, iran ni kẹ ya fẹ vbo, wa tie iran rre o, wa lẹ o. Ẹdo. Wa, eo. Wa wa tie ra. Ẹdo wẹ, a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi nie wa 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 wa, ne wa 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 wa. Vbe ọ ghi rre evba, emwi eva gualọ vbọ. Ẹdo wẹ, a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi nie nene emwi, nene emwi, nene emwi, ne nene ọmwa. Vbe ọ ghi rre evba? Vbe ọ ghi rre evba? Wa gbọn o, ẹgiẹgiẹ. Wa gbọn o, ẹgiẹgiẹ. Vbe ọ ghi rre evba? Ẹdo wẹ a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi nie nene emwi, nene emwi, ne nene ọmwa. Ne uwa rẹn, wa te wa gbẹn ẹgiẹgiẹ, Blessing a ye ọbokhian o. Going, ọ khian o, going, ọ khian o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ọkpẹgbe, ọkpẹgbe, ọkpẹgbe vbe obọ uwa o. Going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Unu ọkpa ẹre ẹtin gbọn o, irẹn ke ma rẹn. Ehe, Ẹdo, wa la rre o. Ehe, a vbe sobọ ye egbe nian. A vbe sobọ ye egbe nian. Going, going, ọ khian o. Going, gone. Ii, erriọkpẹ vbe uwa. Erriọkpẹ vbe uwa, iran eha gbọn, eha, iran eha. Ọban wa gia ghẹ, gia ghẹ. Ẹdo ta o, Ẹdo wẹ, a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a ghi nie, vbe ọ rre emwa, obọ, ghẹ, obọ, obọ rre evba, obọ, ne ẹwae, ẹwae. Dẹghẹ, dẹghẹ. Ẹdo wẹ a gha gbe ọmwa ba emwi ọmwa, a i ni obọ ne ẹwae. Oya ba, o, a ẹwae ọba, ọba, ọba do. Ẹhẹn. O. Okay. Inọvbọ i rẹn, ọ gia ghẹ o. Inọvbọ gbọn iran eha gbọn owo eva eha. Okay. Blessing a hiẹ, ọkpẹ ne uwẹ wa gbọn sin. A i ni obọ, ẹhẹn, ọgbẹ. Ẹwae, ọgbẹ, ọgbẹ vbe eva. Ha! Blessing a hiẹ, wa kpe obọ na ọgbẹ. Hẹ. Solomon Demudia. Ẹhẹn. A i ni obọ, ẹhẹn. Ne ẹwae, ọ wa vbe rhie ogidi gan ba ẹre. A i ni obọ ne ẹwae, erha ima rre do ta o, wẹ na wa vbe rhie ogidi gan ba ẹre, wẹ sẹ o. Wa ni obọ ne ẹwae ogidi gan, erriọ nọ. Chima, Kingsley, ọ wẹ vbe ọ sunu, ẹ o, ẹ vbe ọ sunu rre evba o. A i ni obọ ne ẹwae, obọ ẹwae, ogidi gan. Iran eva ne ọ gha re egbe ni, Blessing a hiẹ ke Solomon Demudia. Wa kpe obọ nian o. A sobọ ye egbe. Wa tie Ẹdo rre o, a sobọ ye egbe. A sobọ ye egbe. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ehe. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na. A rre evba iko. Ẹhẹn, a rre evba iko. Ẹhẹn, ẹhẹn, ghẹ re. Ghẹ re. Ghẹ re. Gha sue iwan na. Dọmwa ne ọ sue iwan na, gha sue iwan na. Iwan nọ, dọmwa ne ọ sue ọe. Imọto degbe imọto vbe Ẹdo. Eghe, eghe o. U la ye wa, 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 wa. E Suzuki ni khuo hia ghi hin o. Eghe, eghe o. Wa, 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 wa. Ebo. Ne I suọ ma wa. Imọto de gbe imọto vbe Ẹdo, eghe eghe o, la ye, wa wa wa. Suzuki ni khuo ya ghi hin o, eghe eghe, ebo. Ẹghẹ ma na rre, ẹghẹ ma na rre primary school, ẹghẹ a na si wan na. Ẹghẹ ne ima na gbe ikun na lẹga, a lẹga ikpatako. Ikun na lẹga ikpatako na tie table. A na si wan na. Ee, adọn ne ọ si wan na. Mọto de gbe imọto vbe Ẹdo, eghe eghe o, la ye. Suzuki ni khuo ya ghi hin o, eghe eghe, ebo. Heo! Ehe, a si wan na. A si wan na. Emwi eva ne ọ kẹ emwa na werriẹ yọ, ọ la ye vbọ khin, nene emwi ne emwi ebo vbọ khin. Emwi ọtẹn eha ma nọ ruẹn na. Ee! Ọ khian o, going, ọ khian o. Ọ khian o, going, ọ khian o. Ọ khian o. Going, ọ khian o. Mọto de gbe imọto vbe Ẹdo, eghe eghe o, la ye. Suzuki ni khuo ya ghi hin o, ee, ebo. Eo, oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. A wa suọ avbe baba iran gha vbe ghe wẹ, ọ vbe sa ayọn mẹ. Ẹyọ nọ, okay, going, going, gone. Emwi eha gualọ vba. A si wan na, ghe ghe o la ye, a suọ Paul Ẹdẹ. Paul Ẹdẹ, ọ suọ o. Ẹdẹ ọ suọ o. Ẹhẹn. Okay. Imọto de gbe imọto vbe Ẹdo, eghe eghe o, u la ye ebo, ebo, ebo ọre evba. U la ye ebo, u la ye ebo. Suzuki ni khuo ya ghi hin o, eghe eghe o, u la ye, u la ye ọre emwa, u la ye ebo ghe, u la ye, u la ye ebo. Okay. A do ghe emwa na ghi gbe o. Kingsley Ẹfẹsogie. Ẹhẹn, ọgbọkpa vbe ebo, ebo, erriọ nọ, ẹhẹn, ebo ọre evba. Solomon Demudia, ọ vbe gbọkpa vbe ebo, ẹhẹn, u la ye na khin o, ebo ọre emwa, u la ye na rre emwa, Solomon, ọ gbe eva ni, ọ gbe eva ni. Okay. Jackson Charles, ẹhẹn, ọdọ ne ọ si wan na, Alaska. Ii, Alaska yo, Alaska yo, mẹ ma Alaska o. Ẹ o, ma yi Alaska nọ. Ẹhẹn. Ẹfẹsogie. Ọ wẹ, okay, u la ye, ẹhẹn. Ọ la ye wẹ gbe na, ọ la ye, u la ye ma nẹ do ya ma ta, u la ye ebo. Ẹhẹn, u la ye ebo. Ẹhẹn, u la ye ebo. Ẹhẹn, ọnọna, u la ye rre emwa, ebo rre emwa. A na rhie ebo ne ọ do rhie ye emwa. A do dẹghẹ, Paul Ẹdẹ, ọ si wan ni. Paul Ẹdẹ na, ọga na, orhu ẹre rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹhẹn, ovbi esan nọ, esan vbe Ẹdo ọkpa ma. Ẹhẹn, ọ si wan ni o. Ẹhẹn, wa kpobọ yọ o. Emwi ne ẹdẹ wa gia yan rre o. Wa gia yan rre. Ẹhẹn, ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ẹdo wẹ, Ẹdo wẹ, I ya khin o. U rherhe aro ẹre nia o, emwi ne Ẹdo wẹ, emwi ne Ẹdo wẹ, rherhe aro ẹre. Ọ vbe dee o. Ere na khin o, ere, ere, ere. Ghẹ wa. Ẹdo wẹ, iye ọkhọkhọ, ọ na khin ghẹ, ọ ma de fiọfo mẹ. Ọkhọkhọ ne ọ ma de ne ọkpa. Ọ ghi wa, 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 wa. Emwi eva ọ wi wa, vbe ọ khin. Ẹdo wẹ, iye ọkhọkhọ ne ọ ma de ne ọkpa, ọ ghi nene emwi, nene emwi, Nene emwi, nene emwi. Vbe ọ ghi rre evba? Vbe ọ ghi rre evba? He! Wa tie iran rre o, wa do zẹ Ẹdo o, wa do zẹ Ẹdo, wa do zẹ Ẹdo. Ẹdo wẹ, iye ọkhọkhọ ne ọ ma de ne ọkpa, ọ ghi wa, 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 wa. Vbe ọ ghi rre evba? Vbe ọ ghi rre evba? Ẹgiẹgiẹ o, going, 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 ọ khian o, going, ọ khian o. A do eva eha egbọn ladian, going, going, gone. Woo! Oya ma, oya ma, wa gha ghẹ o, Ẹdo. Woo! Erriọ ọghe Ẹdo nọ, wa dọ ghe. Ẹdo wẹ, iye ọkhọkhọ ne ọ ma de ne ọkpa, ọ ghi kue, kue rre emwa na. Kue. Ekẹn. Ekẹn. Ọ ghi kue ekẹn. Dẹghẹ, emwi eva ni ma gualọ vbọ. Emwi eva ni ma gualọ vbọ. Iye ọkhọkhọ ne ọ ma de ne ọkpa, ọ ghi kue ekẹn. A do rhan otọ ẹban, ẹvbo na ya kha. Inu ọvbọ ghi gbe. Ẹhẹn, wa gha do ghe emwa ne ọ rẹn o. Solomon Demudia. Ẹhẹn, ọgbẹn, ọ wẹ kue ekẹn rua, kue ekẹn rua, okay, erua ẹrọ, kue ekẹn, kue ekẹn, eyọ do wa ta sẹ. Ọ ghi kue ekẹn. Ẹmwẹ eva ni wa nọ. Ẹhẹn. So, u vbe gbẹn kue ekẹn yọ. Ẹhẹn. Emwi eva ni, kue ekẹn ni. Ẹmwẹ eva na, I think fian ye vbọ. Ọ ghi kue ekẹn. Kue ekẹn. Okay. Iye ima, good mom. Ọbokhian o. Ih, ma i rre kẹdẹ ra de o. Good mom. Wa hia wẹ ọbokhian o, ghe good mom. Ọbokhian. Ọ ghi kue ekẹn, ọgbẹe. Solomon gbẹe, iye ima ghe good mom, ọgbẹe. Kiri of Yasuke. Ọ wa ghi khian agan, oh, ọ ghi khian agan. Ba miẹn, Kingsley of Yasuke, emwi ne irẹn ta na, ẹ i vbiẹ ore ya rẹn, ba miẹn, ẹ i vbiẹ ore ya guan. Vbene ivbi ore ya guan na khin. Ẹdo ne uwẹ do, ẹ ma zẹ yọ kue ekẹn. Ọ i kue ekẹn. A rhan otọ ẹban. Ọ ghi khian agan, ẹmwata gele nọ o, sokpan ẹ i rhie do ya kpitan. Ẹhẹn, itẹn do ma ta na. Blessing Ahiẹ, e kue ekẹn, ẹhẹn, a kẹn o, ekẹn, ekẹn. Ghẹ, Blessing, ekẹn, ẹhẹn, a kẹn, ẹhẹn, wọn gbẹn kẹkan, ẹhẹn, o vbe gbọkpa vbọ, ẹhẹn, iran eha, ọ wa gbe o, ma vbe tie iran o, a kpobọ ne iran ban, ẹhẹn. Ẹdo wẹ iye ọkhọkhọ ne ọ ma de nọkpa, ọ ghi kue ekẹn, vbe a ya kha? Vbe a ya kha? Wa rẹn iye ọkhọkhọ ne ebo tie ẹre hen, ẹhẹn, iye ọkhọkhọ ne ọ he ekẹn, ne ọ he ekẹn na, na do gha miẹn ọkhọkhọ, evbi ọkhọkhọ, ẹhẹn, a do yẹ, iran ke do khian, iran ke do kpọlọ rre, iran ke do kọnkọn rre. Ẹhẹn, iye ọkhọkhọ ni, ne ọ ma de nọkpa. Ọkpa, ọre okpia vbe ọkhọkhọ, ọkporhu, ẹhẹn, ne ọ mwẹ elikọ vbe uhunmwu ni, ẹhẹn. Ọ gha khian gu iye ọkhọkhọ lovbiẹ, ọ gha khian gu iye ọkhọkhọ lovbiẹ, ne ọ miẹn eke na do he ekẹn, ne ọ miẹn eke na do biẹ ọkhọkhọ. Iye ọkhọkhọ ni, ọ wa de gbe otọ, ọ wa de. A mudia ruẹ, a lovbiẹ ruẹ, ọ wa de, ọ wa mu uhunmwu ba ye otọ. Ẹ vbe fẹko, vbe wẹ ne ọ fẹko wẹ, ẹ o, udemwẹ ni, ọ wa de. Ọ gha de, irẹn do tuẹn uhemu. Ọ gha tuẹn uhemu, igan hia fẹẹrẹ ne ọ wa lẹga ọhe ni, rẹn tobọ ẹre, ọ wa ru ẹre hia wa la hin odẹ rre wa. Ne irẹn na dee ni, ọkporhu do mu ẹn hin. Ọkporhu ọ wa mu ẹn hin, obọ eva ọ wa viọ ẹre yan iyọkhọkhọ ni, ọ wa pian ginna otọ, ọ wa muẹn hin. Ẹghẹ ni, ẹgẹn ne Osanobua rhie dẹ ye ọkporhu, ọ wa ladian, ọ wa ladian, ọ wa fi olikolo vbenian na, vbenian na, vbenian na, vbenian na, vbenian na, vbenian na. Ọ wa rhie ẹre, ọ wa ya la uwu uvun ọghe awẹ ọghe iyọkhọkhọ ni. Ọ wa la uwu uvun ọghe ọkhọkhọ ni. Iran ivẹ wa wan yi. Oh! Iran wa wan yi. Ẹ si fuan ọkpa o. Ọ wa tuẹ yọ, wa tuẹ yi wẹ, wa tuẹ yi wẹ nẹ. Ọkporhu ni ọ wa san fua. Ọ san fua, iyọkhọkhọ ni ọ ke zo, iyobọ zikolo, ọ ke do kpaegbe. Emwi ne irẹn tuẹ yi uwu iyọkhọkhọ ni, ọ ye ekẹn ọkhọkhọ ni, ọ ghẹ ye ehọ, ọ ya khian ọkhọkhọ. Ọ ya khian ọkhọkhọ. Iyọkhọkhọ ne ọ ma de vberriọ ne ọkporhu hiẹn, ne ọ ya gu ẹre ru emwi ni, iyọkhọ ni, ọ mwẹ ekẹn, ekẹn ni ọ i ku, ọ i rhia, ẹ i khian ọkhọkhọ. Ẹ i khian ọkhọkhọ. Wa miẹn eke iyọkhọkhọ na viẹ ivbi ẹre khian, iran re yọ, ehan hiọn iran wa re yọ, uwẹ ghe te irẹn de ne ọkporhu, ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe. Ọ de, ẹ i te ọ lovbiẹ ne ọkporhu, ẹ o wa de. Iyọkhọkhọ ne ẹ wọ ni, ọ i ku ekẹn. Ẹ i re ọkhọkhọ ne ọ gha khian ọkhọkhọ, ẹ i re ekẹn, ẹ i re ekẹn ne ọ gha khian ọkhọkhọ. Itan nọ o, itan nọ, erre ọghe Ẹdo nọ. Emwa eso gualọ emwi ne ọ maa, sokpan emwi ne ọ maa ni, ọ mwẹ emwi ne a la miẹn ọẹn, wa ghe te a dee a ke miẹn ọẹn. Ikhuo eso vbe gualọ ọmọ, sokpan ọmọ ne a gualọ ni, irẹn mu egbe ne ọ ya dee ne okpia. Ọ mu egbe ne ọ ya dee ne okpia. Sokpan irẹn gualọ ọmọ. Osanobua ma mwẹ emwi hia fẹẹrẹ, ọ ba ẹre, ọ ba ẹre, ọ ba ẹre, ọ ba ẹre. Ne ọ ma dee, ẹ miẹn emwi ni ne Osanobua rhie yi uwu evba. Evba ne Osanobua rhie yi. U yọ Osanobua ne u da zẹ. Deghẹ ya mwẹ agbọn na, a sẹtin na tota ẹre. A sẹtin na tota ẹre. Ma ne ọ wan vbe igue, ma dẹghe emwi na hia fẹẹrẹ. De uwẹ ma wan vbe igue, wa gu ma miẹn ọẹn. Vbe ma rẹn vbene ọkhọkhọ do ya biẹlẹ hẹ. Erriọ yo, Osanobua deba ma hia fẹẹrẹ. Isẹ. Ọ vbe do, ọ vbe do. Ẹdo wẹ, Ẹdo wẹ, amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, ẹ ọka wa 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 wa, isie wa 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 wa. Ẹdo wẹ, amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, ẹ ọka wa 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 wa, isie wa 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 wa. Vbe ọ ghi rre evba? Vbe ọ ghi rre evba? Amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, ẹ ọka wa wa wa, vbe isie wa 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 wa. Going, going, ọ khian o. Oko wa mu ẹghẹ rhia gbe. Going, going, ọ khian o. Going, going, ọ khian o. Ọ khian o. Ọ khian o. Amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, ẹ ọka wa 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 wa, isie wa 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 wa. Going, gone. Gone. Ta o mu o. Ẹdo wẹ, amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, ẹ ọka se, ọka se, ọka se, isie, ogui, ogui, ogui. Amwẹ ne ẹ i mwẹ akọn, Ẹ ọ ka sẹ isi ogui, bẹghe ẹre, bẹghe ẹre, isi ogui, isi ogui. Vbe a ye ni khare. A mwẹ bun oha. Eya, eso vbe emwa kọn, eso vbe khian ne ọ wan, a mwẹ ne ọ vbe khian ọma. Ẹi ma akọn ghi rre unu. Rhunmwuda ọnii, eke ne a na ya rre ikpẹ ọmọ erhan, ne a na rrie ikpẹ ọmọ erhan, wẹ a mwẹ ya rre ikpẹ ọmọ erhan, ọ rre uwa. Ẹhẹn, amwẹ ne ọ rẹn yin emwa kọn na ya, iyọn ka sẹ evba. Ogui ọ rre uwa. Usun ọmọ erhan na vbe rrọọ vbe uwu oha ẹre nọ. Ẹhẹn, amwẹ ne ọ ma kọn, iyọn ka sẹ evba, rhunmwuda ẹko ya, ẹko ya wọn ẹwọn, vbe ẹdẹ ọ vbe miẹn ọkpa vbọ, ọ vbe ya wọn ẹwọn. Amwẹ ne ima kọn, eni a rre ya fuẹ, ma miẹn. Avbe igbe, avbe igbe. Kingsley Eviasogie. Ẹhẹn, ọgbẹe o, sẹ, ẹhẹn, ọ ka sẹ, ẹhẹn, ogui, ọgbẹe. Ah, Eviasogie ọgbẹe. Good mom, sẹ, ogui, ah, ọgbẹe. Good mom, ọgbẹe o. Solomon Idemudia, si, ẹhẹn, ẹhẹn, si, sẹ. Vbene ma ya guan vbe Ẹdo, ẹ ye ya gbọn, ẹ, amwẹ ne ọ ma kọn ka si. Si, si, okay. Ogui, ọgbẹe o. Blessing Ahiẹ, sẹ, ogui, ọgbẹe o. Jasi ya, sẹ, ogui, ọgbẹe. Ya hia wa gbẹe o, wa kpo obọ ne egbe uwa. Na ghẹ do, ọ na ghẹ do. Amwẹ ne ma kọn. Ọ ka sisi ogui. Vbe a ya kha vbe emwa agbọn? Wẹ na rẹn wẹ, emwi eso rrọọ ne a ya ru emwi, wẹ mobọ mwẹ. Eke ne a na gualọ emwi, ọ khẹke ne uwẹ ka sẹ evba. Ẹ ne uwẹ do ye okiekie rre. Iran ne ikakangbanyan, avbe igbama, ne otọ ke a rrie wẹ, iran sẹ evba, iran fu emwi ni. Ghẹ ne uwẹ ya rre, wẹ ma imi do vba. Ọ khẹke ne u ka sẹ evba, ọ khẹke ne u ka sẹ evba. Ẹhẹn, iran ni kẹ te rre, wẹ ko a rrọọ ẹre. Wa, ẹhẹn, ẹhẹn. Ere nọ o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ẹdo wẹ vbe nọ o, Ẹdo wẹ, Ẹdo wẹ, Ẹdo wẹ. Emwi ne Ẹdo ta, uwa ru ẹre o. Okay. Ẹdo wẹ. Vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe wa wa wa, wa wa wa. Ẹdo wẹ, vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe wa wa wa, wa wa wa. Vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe, deke a na ta. Vbe sukuru nọ a, vbe ẹki nọ a, vbe airport nọ a, vbe iku. Ẹdo wẹ, vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe wa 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 wa, wa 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 wa. Oko, wa giẹgiẹ o. Ọ giẹgiẹ o, ọ khian o, going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Ẹhẹ. Ẹhẹ. Vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe going, ọ khian. Going, gone. Going, wa mẹ ghẹ rhia yọ o. Ẹhẹn, wa ghẹ o. Da o mu o. Ẹdo wẹ, vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe ne okaro ne ọ rre emwa ọgua, ọgua, ne ukpogieva rrọọ ogun, ogun, ọgua ogun, ọgua ogun. Vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe ọgua ogun. Ọgua ogun, ọgua ogun, ọgua ogun, eke ilẹmẹ na gbe guẹ. Ilẹmẹ, ilẹmẹ nọ gbe guẹ, nọ ru emwi, ọ ye ogun, a ru emwi, ẹhẹn, evba ni, ọgua ogun. Vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe, ẹhẹn, ọ gha ghi ma nọ o, ma nọ gbe. Solomon Idemudia, ọ wẹ okpẹ ẹrriẹ. Ẹhẹn, vbe ọghomwẹ mẹ a ta vbe okpẹ ẹrriẹ. I ma ye ọ ghi tẹn do nọ o. Vbe a ghi avbe ivbi rre ọ ta vberriọ, Ọ wa vbe de fiọ vbene ivbi Iyore ya guan. Ẹhẹn, Jackson Jack, ọghe mwẹ a ta vbe ukpo owa. Ọ vbe de fiọ, ọ vbe de fiọ, ọghe vbene Solomon, ọ vbe Devid avbe tama, ọghe ivbi Iyore nọ o, ọghe ẹdẹdẹ, ẹ rhie do ya guan o. Friday Ẹmwẹ-agbọn, owe Ẹdo, ọ ma de fiọ o, owe Ẹdo. Ọghe mwẹ a ta vbe, ọ vbe ye okpokpo owa ne uwẹ khama. Ẹhẹn, ọ vbe ẹwaẹn vbe rre evba o, sokpan ẹ ni itan ma ta na, erre ma kha na. Blessing Aiyẹ, okhuo ere, ẹo, ẹo, ẹo. Ọghe mwẹ a ta vbe okhuo ere, okhuo ere, okay, ẹo, ẹo. Good mom, okpẹrriẹ, ẹhẹn, okpẹrriẹ, egbe ne Solomon David avbe tama, okpẹrriẹ, David na okpẹrriẹ na kha na. Kingsley Emesuga, ọ wẹ, ọhọnmwẹ, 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 ẹo, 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 ọhọnmwẹ. Then wa tie okpẹrriẹ, ọ nẹ owa ne ọ di gba. Ẹrriẹ ne ọ di, odu wo owa, ne ẹghodo, ẹghodo ẹrriẹ, eke ne avbe yi ima, avbe wẹ ikhuo eva ikhuo eha ne ọ mwẹ ọdọ, evba ni iran na tota gbe ogi iran gha tokha. Ẹhẹn. Okpẹrriẹ, ẹrriẹ ne ọ di gba, owa ne ọ di gba. Ẹhẹn, da dọghe do a te do ọghe mwẹ mẹ, da do okhuo ọ ghi tama ọdafẹn ne ọ wẹ ọ ghi rẹn ne irẹn. Ẹhẹn, ẹwaẹn vbe rre evba o. Ẹhẹn, sokpan tẹlẹtẹlẹ, Ẹdo a ya kpitan, vbe ọghe mwẹ mẹ a ta vbe ọguogun. Ọguogun. Ẹhẹn, wa na vbe te okpẹrriẹ kevbe okpo owa, wa vbe hia vbọ o, kobọ ne gbe uwa. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, asẹ eni nẹ, eni nẹ do he, ọ sẹ egbe o. Eni nẹ do he, ọkpa ye rrọọ o, erre ọkpa ye rrọọ ne a ya khiọ ẹre. Ẹhẹn, ọni ọ wegbe, ọ re dee. Eni nẹ do he wẹ gbọnrẹn. Eni nẹ do he wẹ gbọnrẹn. Ẹhẹn, wa vbe na gbọn hẹ. Ọghe na iran dẹ lọghọ hiehie, ma rẹn dẹ rhie ifuẹn ọkpa yọ. Ẹdosa, Ẹdosa, gbọnrẹn. I te tama mu gbọn o, gbọnrẹn. Ẹdosa. I te tama mu gbọn o, gbọnrẹn. Ẹ kevbe ẹ i ma ye na, agbẹn a fo nẹ. Ẹ kevbe ẹ i ma ye na. Ẹdosa. Going, going. Oko, Ẹdosa wa, ọni wa vbe mu ẹghẹ rria ya. Ẹdosa, going, going, gone. Ẹghẹ ru Ẹdosa. EDOCA. EDOCA, Ẹdosa. Ẹhẹn. Erha ima ne do wa, eni nọ o. Erha ima ne do wa ya gbọn. Ẹdosa, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹdosa. Ẹhẹn. Ẹdosa gbe mwẹ. Ẹdosa, Ẹdosa ọ gba ikpasẹ ye. Ẹdosa ọ gba ya fiangbe ọmwa. Ọni Ẹdosa. Ẹhẹn, ẹghẹ ima na rhie ibiẹka. Ma rhie ibiẹka, ima ya kughe ni, a vbe ya fiangbe egbe, a vbe a gualọ vbene a ya tie ihẹn ne ọmwa vbe hẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ, Ẹdosa gbe uwa, Ẹdosa. Vbene ọmwa ọkpa na tie Ẹdosa o, ọmwa ọkpa ni ma tie Ẹdosa ni, ẹ i ma ho ma ya khama ogievbi ima na deghẹ ọgbẹ, deghẹ ọgbẹ. Iye ọmwa ni, de irẹn ma rẹn ero ne ima khian fi ni, ọ wẹ, iye Ẹdosa, uwẹ Ẹdosa gbe mẹ. Ọ wẹ Ẹdosa ma gbe iran o. Ẹdosa ma gbe iran o. Iye wẹ, Ẹdosa ma gbe, Ẹdosa ma gbe, ọ miẹn, ọ ye ne ọ ya rhovbiẹ, rhovbiẹ, Ẹdosa ni ẹdẹ ne ọ ma. Ẹdosa ọ gha gbe ima hia o, isẹ. Inu ọbọ igbẹ. Friday Ọmọagbọn, ọgbẹ. Jackson Charles, ọgbẹ. Uwa, Jackson Charles, uwa ye big letter. Big letter, capital letter, uwa ya gbẹn ni, eni ọmwa ke ọmwa, capital letter a ya gbẹn o. Ẹhẹn. Solomon Demudia, ọgbẹ. Blessing Aye, ọgbẹ. Andrew Amato, ọgbẹ. Christopher Esugi, ọgbẹ. Akpobọ ne gbe uwa. Ẹdosa. Ẹdosa gbe uwa hia o, isẹ. Ne ọ isẹ gbe, Ẹfosa. Ẹfosa. Ẹdẹ lọghọ, wa mu ẹghẹ dia yọ. Ẹfosa. Ẹfe ọghe Osanobua. Ẹfosa. Orhunmwu ọkpa gbe nẹ, ọgbọn nẹ o. Wa vbe gbọn wa, wa gbọn wa, gbọn wa. Ee, ivbi Ẹdo nọ ye vẹrre owẹ kẹkan. Ee, ọni ma dẹ bun o. Ya ma gualọ ọgbọn, ma gualọ iye eva, owẹ kẹkan ọre rre do ghi ma. Iye ra. Going, going, gone. Gone. Tan mu o. Tan mu o. Iye. Ọ te a rrie ọvbehe ladian ne iran hia ni dẹghe ọvbehe. Ẹfosa ghẹ o. FOCA, Ẹfosa. FOCA. Ẹhẹn, Ẹfe. Osanobua rhie ne ọmwa. Ẹhẹn, ọ sẹ ọmwa kẹn. Ọ sẹ ọmwa sẹ ota. Ẹfosa. Inu vbe ọgbẹe? Jackson Charles, ọgbẹe. Friday Ọmọragbọn, ọgbẹe. Solomon Demudia, ọgbẹe. Blessing Aye, ọgbẹe. Andrea Mato, ọgbẹe. Ha! Wa hia wa kpobọ ne egbe uwa o. Eo, iran hia wa gbe o. Ẹfe ọghe Osanobua. Wa ya fẹ Ẹfosa. Ẹfe ne Osanobua rhie ne ọmwa, ọ sẹ ota, ọ tọ ne ọmwa. Ẹhẹn, ẹ i na ya gbe, ọ gbe ru na na ra. Ẹhẹn. Okay, ọ vbe dee o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha wan na o, ko. Ẹlọghosa. Ẹlọghosa. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha wan na. Ẹlọghosa. U da ehọ mwẹ o. Ẹlọghosa. Ẹlọghosa. Going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Ọ khian o. Going, ọ khian o. Going, ọ khian, ọ khian, ọ khian, ọ khian, ọ khian. A good mom wẹ, ma, irẹn ikpa. Iye nọkhua, good mom. Wẹ ikpa. Going, going, gone. Gone. Ta umo. Ẹlọghosa. Ẹ, I, L, Ọ, G, O, S, A. Ẹlọghosa. U ma rhie I na yọ, ọnii ọ ma gbe. Ọ ma gbe. Ẹlọghosa. De u ma rhie I na yọ, ọnii wẹ Ẹlọghosa wẹ gbẹn. Okay, ya do ghe emwa ne ọ gbe. Ẹlọghosa. Andra Amato, Ẹlọghosa, ọ gbe. Andra Amato, ọ gbe. Friday Ọmọragbọn, Ẹlọghosa, ẹ o, ma gbe. Ọmọragbọn ma gbe. Ẹlọghosa. Emwi lọghosa Osanobua. Ẹlọghosa. Blessing Aye, Ẹlọghosa, ẹ o, Ẹlọghosa. Wa rhie I na hin, u do ya khian Ẹlọghosa, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹlọghosa. Enọma Gift, ọ bọ khian o. Ẹlọghosa, ẹ o, ẹ o, ẹ o. U ma rhie I na yọ. Ẹlọghosa. Jazzy Jazz, Ẹlọghosa, u gbe. U gbe. Jazzy Jazz gbe o. Kingsley Ẹvẹsogie, Ẹlọghosa, u gbe, u gbe. Emwi kemwi rrọọ ne ọ lọghọ vbe Osanobua. Wa wa biẹ ọmọ na tie Ẹlọghosa. Emwi kemwi lọghọ uwẹ o. Emwi kemwi lọghọ ọmọ ni o. Ẹhẹn. So, erhunmwu nọ o. And ẹmwata ne u huẹn mwẹ, ẹ i wa vbe nọ. Kpobọ ne egbe uwa. Ẹlọghosa. Ẹhẹn, ọ dia se, agbọn, Ẹdosa, Ẹdosa, Ẹfosa, Ẹlọghosa, ẹhẹn, ne okiekie ne ọ rrọọ, ọ dia se, ọ dia se, Vbene ọ wa ta ni wa nọ, ẹ ya fiẹ werriẹ. Ọ dia sẹ. Ọ dia sẹ. Ẹgiẹgiẹ o, going ọkhian o, going ọkhian o, going ọkhian o, going, going, gone. Ta o mu o. Ọ dia sẹ, dẹghẹ, ọ dia sẹ. Ọ D I A S E, ọ dia sẹ. Emwi ne na ru, emwi ni ọ wa de ye uviẹn, wa de ye uviẹn, ọnii ọ dia sẹ. Ọ dia sẹ nọ o, sokpan vbene ima ya ta vbe ni, a wẹ ọ dia sẹ, a o, ọ dia sẹ, ọ dia sẹ, ẹ do wa ta, ọ dia sẹ. Ẹhẹn. Ọ vbe wa o, Norman Gift, ọ bọ khian o. Ẹhẹn, ọ bọ khian o, Norman Gift. Kia do khian nọ gbẹ. Andrea Mato, ọgbẹ. Jasi Jazz, ọgbẹ. Blessing Aye, ọgbẹ. Solomon Demudia, ọgbẹ. Friday Ọmọagbọn, ọgbẹ. Enọma, yo, Enọma ma gbọn gbọn. Enọma Gift, ẹhẹn, ọgbẹ. Enọma Gift, ọgbẹ. Ẹhẹn, ọ bọ khian o. Ọvbo wa so wẹ dẹghẹ, wa vbe duẹghe. Eso vbe duẹghe, eso vbe ghe ọghe rẹ vbe ya gbẹn. Evba so agbọn khian nẹ, evba so ya giẹgiẹ ya, ọ ya ghe ọghe rẹ. Ah! Ivbi ore, wa be wa o. Ivbi ore, a be ru ẹ o. Ọghe ogiẹ ma miẹn o, isẹ. Ẹhẹn, wa ghe ọghe rẹ o. Ọ vbe do o. Ọ vbe do o. Ẹko Igiawe. Ẹko Igiawe. Uda he na wa ta ni. Ẹko Igiawe. Ọnii vbe lọghọ. A ma miẹn rẹn. Ẹko Igiawe. Ẹko Igiawe. Ẹ fian ba ẹre o, vbene a wa ta ni, erriọ Ẹdo ya te ehe ni. Ẹko Igiawe, going ọkhian, going ọkhian, going ọkhian, going ọkhian, going ọkhian o, going, going, gone. Ẹko Igiawe. Go. Ẹko Igiawe. Ẹ K O I G I A W E. Ẹko Igiawe. Mọdẹghẹ. Ẹko Igiawe. Ẹ K O I G I A W E. Ẹko Igiawe. A vbe ghi ọnrẹn ko. Andrea Amato, Ẹko Igiawe ọgbẹ. Solomon Demudia, Ẹko Igiawe ọgbẹ. Fred Ọmọagbọn, Ẹko Igiawe. Abeke wa ya mu la. Ẹ jẹ to ya he ni o, Ẹko Igiawe, ẹ o. Ẹ Igiawe, ọnii ni ma wẹ, Ẹko Igiawe. Banbanna ni a i ru ẹvbo rriọ. Ẹhẹn, ẹ o, Ẹko Igiawe, hiehie. Ẹhẹn, ẹ da, ọ sẹ ga Igiawe, ẹ Igiawe. Ẹko Igiawe hiehie. Okay. Ralph Link hiehie ya na kin. Ralph Link. Ralph Link. Hey. La gbẹn do yọ ko yọ. Ralph Link. Ẹko Igiawe, wẹ fian ba ẹre. Ẹko Igiawe. Blessing Aye, Ẹko Igiawe, ẹ o, ẹ fian ba ẹre. Justice Charles, Ẹko Igiawe, gbe, gbe, ẹhẹn. Vulcanizer, a na khin, vulcanizator. Vulcanizator, where are you from? Or what is happening? This is Edo Media Ministry. We are learning Edo language. We are teaching Edo language and Edo history and Edo cultural values. Yes. So you are welcome, Vulcanizator. Big name, eh? Okay. So the name we are writing now is Ekogiawe. Christopher Esogie, Ekogiawe, Ogbe. Normal gift, a normal gift. Ekogiawe, oh, ma gbe. Ekogiawe, gia, gi, gia, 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 Ekogiawe. Ẹhẹn. Etiosa. Etiosa TV. Ọ bo khian o, ebe wẹ desi. Ko yọ. Ya ye emwi rhọkpa. Ọ bo khian ovbi erha mwẹ. Etiosa TV, Ekogiawe, o, Egiawe. Egiawe. Gia, gia, we, we. Ekogiawe, dẹghẹ. Ẹhẹn. Wa kpobọ nẹ gbe uwa o. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o. Ah, ya dia ghe ọmwa nọ, a na, a di obọ nẹ. Ẹko owiro. Ẹko owiro. Idaghe vbene I ya ta hẹ. Ẹko owiro. O. Ẹkogiawe ọnii ye ma a guan. Emwi ne ọ rre ọmwa ẹko, ẹ i gia mu ladian. A ma rẹn emwi ne ọ rre ọmwa vbe irẹn ẹko, rhunmwuda vbe Ẹkogiawe. Ẹhẹn, a deghẹ ekhọe ọmwa, Osanobua ọkpa deghẹ ekhọe ọmwa, ọnii Ẹkogiawe. Ẹko owiro. A ma miẹn nọ, going, going. Ẹko owiro. Going, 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 gone, gone. Tamu. Ẹko owiro, Ẹ K O, Ọ R O, W I R O. Ẹko owiro. Ẹko owiro. Ẹko owiro. Okay. Ai gbe. Ai gbe. So, ma de mudia. Ẹko owiro. Oh, ye emwi kpa baku. Ye emwi kpa baku. Ẹko owiro, ẹko owiro. U na fi emwi ọkpa fua, ẹko owiro. Ẹko owiro, ẹ o, ẹko owiro, ẹko, ọ ka ẹko na ke ọ, mo bẹghe, ẹko owiro. Ẹhẹn. Oh, Andrea Mato, ẹko owiro, ẹ o, ọ te gbe o, ọ keghi rre. Andrea Mato, ẹko owiro, ẹ o, ẹko owiro, owiro. Okay. Friday Ọmọagbọn, ẹko owiro, ẹ o. Oh, ọro, eho, ọro, wiro, ro, eho, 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 iro, iro, iro na gbazẹ. Jackson Charles, ẹko ẹro wiro, eo, vbe ye emwi ọkpa baku. Etiosa TV, ẹko ro wẹ hio, ẹ o, ye emwi va baku. Kingsley Ovesogie, ẹko wiro, ẹ o, ye emwi va baku. Vbe Ẹ K O, Ọ R O, W I R O, ẹko ọro wiro. Bẹghe, ẹhẹn, I na vbe gbe na yin. I, ọ ma miẹn ọmwa ne ọ gbe o, eo, ọ ma miẹn ọmwa ne ọ gbe. Eo, te de kẹgẹrẹ, de kẹgẹrẹ, de kẹgẹrẹ. Eo, okobọ na do. Ah, ọ vbe de o. Ẹko owiro vbe a ya khare. Emwi ya fẹ iro na ru ẹko ẹre ọ ye. Ekhọe ọmwa, ima tie ẹko na o. Ma nẹ do ẹko ma khare ẹre ọ ye. Iro na zẹ na hia fẹ ẹko ke ladian. Ne ọ sẹ egbe, ẹko mwẹ irẹn. Ọna ghi okiekie vbe ọ ghe ni. Ẹko mwẹ irẹn. Imafidọn Abokhian o. Andrea Mato, ọbokhian o. Ẹko mwẹ irẹn. Vbene wa ta da ehọ o. Ẹko mwẹ irẹn. He? He, going? Aha. Going? Aha. Ẹko mwẹ irẹn. He, a ma miẹn ne ọ yin mwẹ o. Ma ka vbe gbọn ne ukpo. A ka gbọn ne ukpo, wa do wa ye mwẹ o. Going, going, going. Aha. Going, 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 gone. Gone. Ta o mu o. Ẹko mwẹ, ghe. Ẹ ki o, vbi ẹn ni, i, rri ẹn ni, rri ẹn ni. Ẹ ki o, vbi ẹn ni, i, rri ẹn ni, rri ẹn ni. Ẹko mwẹ irẹn, ẹko mwẹ irẹn. Ọ ya khae. Mẹ ma rẹn emwi ne ọ rre uwẹ ẹko. A wẹ ke ọ ru Yoruba. Ẹhẹn, mẹ ma rẹn emwi ne ọ rre uwẹ ẹko. Vbene ẹmwẹ na ta, mẹ ma rẹn vbene uwẹ ghẹ hẹ, vbene uwẹ ghẹ hẹ, ọ rre uwẹ ẹko. Ẹhẹn, emwa eso vbe ẹmwẹ ne ọ ma ne ọ rhiẹnrhiẹn vbe ẹko. Emwa eso vbe ẹmwẹ ekpọ, ẹmwẹ dan vbe ẹko. A ma rẹn emwi ne ọ rre dada ẹko, Osanobua ọkpa rẹn emwi ne ọ rre emwa hia ẹko. Ẹhẹn, ẹko mwẹ, a wa ta wa kiri ta, ẹko mwẹ, ẹko mwẹ irẹn. Andrea Amato, ẹ ki o vbi ẹn, ẹko mwẹ irẹn. Ah, ọgbẹe! Andrea Amato, ọgbẹe! He! Ọmwa! Solomon Demudia, ẹko mwẹ irẹn. Ọ vbe gbe. Hi! Demudia, ọgbẹe! Ọgbẹe o, Jati Jazz. Ẹko mwẹ, ẹ o, ba kukere. Ẹko mwẹ, ẹ o, ba kukere. A vbe rre evbare, Friday ọmọ agbọn. Ẹko mwẹ irẹn, ẹ o, vbe ye mwẹ kpa rhia ẹre wa. Ehi na, hi, hi, wa da ẹhọ so ọmọ agbọn. Ehi na, ọ do mu ẹmwẹ fua, ehi. Imafidọn. Ẹko mwẹ irẹn o, o ma gbẹn fo, ma gbẹn fo, Imafidọn. Udẹghẹ ya. Ẹhẹn. Kingsley Ẹvẹsogie. Ẹko mwẹ irẹn, ọgbẹe. Ọgbẹe. Ẹvẹsogie gbẹe. Andrea Amato kwa, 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 kwa. Solomon Demudia kwa, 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 kwa. Etiosa TV. Etiosa TV, ọ ya sẹ egbe ni ma te emwi ne ọ gbe, ọ wa rhie ehi. Ọ wa rhie ehi. Etiosa TV. Ẹko mwẹ, emwi ne ọ rhie imẹ orhiọn ọkpa imẹ. Ẹko mwẹ, ẹ o, ma ye vbe gba o. Etiosa TV ma ye vbe gba fo. Ẹhẹn. Ẹko, Etiosa TV, ma mwẹ iwinna ọkpa na mu nuẹn o, a ta ban. Vbe do vbe odọ. Ẹhẹn. Iye, ọ fo nẹ o, eni fo nẹ. Okogiawe, Okogiawe, ẹko ọre owi o. Ẹhẹn, ẹko mwẹ irẹn. Ọkpobọ ye ni o. Ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn. Imafidọn. For Amato. Okay. Okay. Eni Ẹdo wẹ rhie khẹ, ẹhẹn, wẹ Amato. Wẹ so na tama ima. Ere ma de na, a wẹ fo na, ọna de la, ọna okike. Ere, ẹ nọ o. Ere. Tamo. Vbe a na sue ihuan na, ihuan na, ọmọ ke a na sue. Vbe a na sue ihuan na, de ka na sue ihuan na. Ọnii owo. Ogie mẹ o, nani wa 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 yo. Na ni wa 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 rre. Wa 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 wa. Ah! Okay, we don clap for Amatu. Okay, that's good. Vbe na si uhuan na, ọnii owo. Ogie mwẹ o, na ni wa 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 yo. Na ni wa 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 rre. Wa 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 wa. Ivbi Ẹdo, wa vbe họn ẹna. Wa na si uhuan na. Ogie mwẹ o, na ni wa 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 yo. Na ni wa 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 rre. Wa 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 wa. Oko mwẹ, wa na si uhuan na, a ghi huẹn. Vbe a na suẹ, de emwi ne ọ rre emwa, de emwi ne ọ rre emwa, de emwi ne ọ rre emwa. A ma miẹn na ye emwi iran yeye. Going, ọ khian o. Going, ọ khian o. Going, going, gone. A ma miẹn ọmwa ne ọ dẹdẹ vbe hia vbọ. Eo, oya ma. Vbe a na si uhuan na, ikuo, ikuo. Eban jasi ja gbọn ghẹ, de mudia eban wẹ gbọ, ọ vbe, ọ hiẹ. Ikuo vbe ukhia ba a na suẹ o, avbe ibiẹki ikpaki ibiẹki ikhuo. Ẹhẹn, iran do tọn obọ, iran do tọn obọ. A do ru uviẹn eva, uviẹn eva ni, da dọ ghẹ viọ obọ ladian. Ẹhẹn, emwa ni ru uviẹn ni viọ obọ ladian, emwa ni ru uviẹn na viọ obọ ladian. Ẹhẹn. Orhunmwu ọkpa, a do mu ẹhiẹn rẹn, ọ do a ye owẹ nana, nana, nana. A i gie ọmwa ni dee, a ka bọ dobọ yi ne ọmwa ni ghẹ dee. Ẹhẹn, a na si uhuan ni. Ogie ma o, na ne erhan yo, na ni ri, erhan, erhan, ọre emwa. Na ne erhan yo, vbe erhan. Ne ukpogeva, na ni iri, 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 na ni iri rre, iri rre. Vbe ọ ghi rre emwa, guọghọ, guọghọ. Ogie mẹ o, na ne erhan yo, erhan, na ni iri, iri rre, guọghọ. Bẹghe, a ghi họn. Friday ọba agbọn. Ugberhan ye evba o, but vbene I ya gbẹn, I ma rẹn ọnrẹn. Okay, erhan rre erhan, igho ogie. Oh, okay, I ma rẹn, but ugberhan ye evba erhan, erha ani, ọnii erhan. Ugbọ ni vbọ. Ẹhẹn. Ugbọ ni vbọ. Ayi vbe Jesse Jazz. Ẹhẹn. Ọ gbe guọghọ ne ọ rrọọ, guọghọ, guọghọ ne okiekie ne ọ rrọọ, guọghọ, ghẹ re Jesse Jazz. Guọghọ, ẹhẹn, wẹ ne wẹ guọghọ, ẹhẹn, ọ te ọ ma gua gbọn. So, and then, ọ te ka gbọn, te gbe iso ladian, but ọ rhie ẹre, ẹhẹn, Jesse Jazz, ọ bo ibota. Okay, evba ni ibota ghẹ na, ọ na fo. Ma ka te emwi eso sin, wa ma, emwa eso ma rre. Akhuẹ ne u zua ne kherhe, ghẹ emwi ne ima ka ta ladian ne ukpo, ọ na wẹ ne agbọn hia do gha rhie iyobọ ye iwinna ọghe ima na, emwa na. Ima ya rhie iyobọ ne emwa eso vbe do odọ, ghẹ wa ye rre. Bishop Stephen Aghawa Ministry. Ẹhẹn. A na wẹ ne na rhie igho yọ, emwa na, na rhie igho yọ. Ẹhẹn, ma na wa ya rhie iyobọ ne emwa eso ne ẹmwẹ iwinna, ne ẹmwẹ emwi ne ọ ru vbe do odọ, wa mwẹ yerre. Ẹhẹn, investing in human lives. Wa mwẹ yerre. Ẹhẹn. Vbe a ma na nian, emwa eso rhie igho yọ. Ẹhẹn, eba na do ya gie ikhuo eso kevbe ikpia ikpia eso, ne iran ya ru ẹmwẹ ne iran khian ẹtin ru. Emwi ne iran khian ẹtin ru, iran ru ẹre nẹ. Eso wẹ vbene a gbe ugbe gilẹ hẹ, eso wẹ vbene a ru evba khuẹ hẹ, eso wẹ vbene a ya gbe eto hẹ, eso wẹ vbene a ya fian eka hẹ. Ughan, ughan, ughan. Ẹhẹn, banbanna nian, ma na do dẹlẹ emwi ne iran khian ya ru emwi ni, ne iran khian ya do ẹki ne egbe ya. Iyobọ ne ima miẹn, emwa ne ọ rhie igho ye emwa, emwa ne ọ rhie igho ye emwa, iyobọ ne ima ghi miẹn, ẹ i ma na ya dẹlẹ emwi ma viọ ne iran, akhuẹ, ẹ i ma ye emwi ni wu iran, akhuẹ, ẹ i ma ye emwi ni wu iran, a i na erhunmwu iran re. Ẹhẹn, ne iran vbe ya do ẹki obọ iran. Ẹhẹn, ẹ te ima mu ne iran mọmọ, ẹ o, ne iran ya do ẹki obọ iran. Ghe o, ẹ i na khian akhuẹ, dẹghẹ vbe do vbe odọ. Ẹhẹn, deghẹ emwi na rre okun ruẹn, uwu ne iran rhie guẹ, wa rhie gie ọmwa ne gue, iran miẹn na dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, ekẹn ne na vbe gbọn ladian na vbe ya si uwan, iran ya wewe, ọ vbe rrọọ, ọ vbe rrọọ, iran na ya wewe. I ma miẹn ọnii mu ladian ne uwa vbe dẹghẹ ẹre. Na vbe ya wewe, na vbe ya wewe. Ẹhẹn. Akhuẹ nọ vbe do vbe odọ o, wa i tama ẹtin uwa, ne iran vbe yo, ne iran ya ghẹ ẹre, ẹ i emwi hia tama ọmwa. Ẹhẹn. A vbe wẹ ọna nẹ, ma vbe dọgbe vbe ru emwa eso, ma vbe dọgbe ma iran emwi, emwa eso ọ vbe ni vbe khin. Ẹhẹn, ẹghẹ ukiemwi ukpo, ukiemwi ukpo, ẹ i ma khian vbe wehe nẹ ni, ukiemwi ukpo. Okay. Rhunmwuda ọnii, wa i khama avbe ọtiẹn uwa kevbe avbe ọse uwa, ne iran ye esọsi ni, ne iran ye esọsi ni. Esọsi ni, agbọn ye otọ, All Saints Christian Assembly. Ne ọ miẹn na fian egbe, vbe ọre o. So does the All Saints Christian Assembly International. Akhuẹ, a do ogie na vbe do. Which it has been doing in the last 10 years, empowering members in diverse vocations. We gladly invite you to this year's commissioning of our enablement ceremony on Saturday, 24th July 2021 at 10 a.m. at Victory Baptist Church, number 5 West Circular Road by Oliha Market, Benin City. On Sunday, 25th July 2021, a Thanksgiving service holds at the All Saints Christian Assembly International, number 4 off Nwegbe Street, off Omo Benson Street, Uselu, Benin City. Signed, Presiding Bishop and Chief Host, Bishop S.I. Aghahowa, and Reverend Dr. Evangelist Omo Amadasun, Host Pastor and Organizing Committee Chairman. You can reach us on 08023352214 and 07011228983. We look forward to welcoming you. Ẹhẹn. Ọ dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ne a gha kha ban o, brother vbe ọghe Etiosa TV, ẹhẹn, Etiosa TV, ọ khẹke ne uwẹ ya ghe emwi ne a khian ru vbe Ẹdo. Ẹdẹ vbe ne uwẹ ye, Abuja ọ ye ne u ye, Abuja, abi? U ya khẹke u ya ghe emwi ne a ru vbe Ẹdo akhuẹ, ne u deba iran ruẹ. U do mu eso ba ma ghe emwa na. Oghe na, u do mu eso ba ma ghe emwa na, ma vbe dẹghẹ ẹre. Ma vbe viọ ẹre, ma vbe viọ ama ẹre o, ma ya do ghẹ ẹre. Ẹhẹn. Osanobua ọ gha gba ne ima hia o. Osanobua ne ọ rhie iyobọ ne ima o. Afiangbe ẹre ima gha miẹn o. Emwi ya fẹ ne ima ru, ne ima ru ne agbọn, ne a ya rhie iyobọ ne agbọn, ọ gha gba ne ima. Wa vbe ghẹ ẹre o, wa gbẹn ye otọ. Eka na, emwi ne a gbẹn nẹ ye evba, wa ya ghe vbene ima ya ru nene emwi hẹ. Wẹ vbe rhie igho yọ, vbene obọ wẹ vbe gba, deghẹ ukiuki nọ ru rhie yọ. Ekherhe ekherhe ọre rhu obọ ni yọ, rhie yọ. Osanobua vbe fiangbe. Ẹhẹn. Te uwa dẹghẹ ẹre do, wa vbe gu ima vbe a wẹwẹ khian o. Wa gu ima vbe a wẹwẹ khian. Emwi ne esọsi ru ẹre ọ na khin. Emwi ne ima na vbe ohẹn ru ẹre ọ na khin. Do wa bẹghe ẹre, iyobọ na rhie na agbọn, na vbe ya tie emwa, emwa na agbọn mu. Ẹhẹn. Ọ ghi ma kpọnmwẹ Osa. Ne ọ yan mwa Osanobua, wẹ so, ne ba wẹ dẹnẹ. Akhuẹ ma ma du gie ọghe awehe, ne emwa hia fẹ ne ima ma emwi. Iran iwe eva nọ. Ughoda ne u gie. U gie ọghe azẹn na khuẹ, iran ne u gie gba ne ima o, isẹ. Ne u gie gba ne ima o, isẹ. Emwi ne u rhie ima orhiọn, ma ni vbe uwẹ, ma ne ọ guọmwa dia wẹ, ima ru na. Emwa eso a wa vbe a fi ẹwe rre lele ọmwa khian, iran gha to vbe lele ọmwa khian. Ughoda ne u gie, ẹ gie gba iran, ẹ gie gba ne iran. Isẹ, ẹ gie obi iran gba ima. Isẹ, emwi ne a wa khuẹ, gie mwẹ emwi ne ọ de mu, gie mu ilẹkẹtin lahọ, ya sẹ yọ, kpa sẹ yọ. Ne iwẹ ya vẹ emwi kẹrẹ emwi afiangbe vbọ, atọn mu vbọ. Ẹdẹ ovbe a ma ne ẹvbo vbe gha ma, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwa ẹdọn rẹ dọ gha tọ ikpẹvbe kete, ẹre gha ma, wa i gha ma. Ọ yọ ọkpẹ ẹmwẹ Ọdugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ. Friday, ya khuẹ, ọ, uza nọkhua na, i ga mwẹ Osanobua. Wa hia vbe ya gu Osanobua o, na vbe ya nẹ erhunmwu Osanobua. Ka khuẹ, ke ya khuẹ, iran ya dugie na kha ni vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Eke ne emwi ne a ya ghẹ ẹre, ne iran tie link. Ma ya ni rhie ọvbehe a ya ghẹ ẹre, I ma he miẹn, te wẹ ne iran rhie ẹre gu mwẹ, iran ma rhie ẹre gu mwẹ. So, ne imẹ ke na vbe rhie ne uwa, uwa hia ghẹ ẹre. So, te wẹ ne iran rhie gu mwẹ, ma rhie ẹre gu mwẹ. Ma hia mẹ ke na ghẹ ẹre vbe akhuẹ, ẹghẹ ne iran ya ruẹ. Odẹ ogi gbe nọ vbe Nigeria. I ma miẹn rhie ma wa, o, da mwẹ. Sokpan wa ghe, wa so, wa vbe dekun. Ẹhẹn, wa vbe khian dekun. Wa vbe rhie ne wa vbe miẹn o. Akhuẹ, emwi ne iran ru akhuẹ. Emwi ne iran ru akhuẹ. Ọ gha ma ne ima o. Ọ gha fu ma egbe o. Vbe eni Jesu ne ogie ne ima tutie, ọ gha gele ma ne ima. Ẹhẹn, wa wẹ iran ya do o. Iran Osanobua gu ma hia rrọọ o. Osa gu ma rrọọ o. Wa wẹ iran ya do o. Ẹhẹn, ghe o. Ọghe o. Ide o, wa mudia o. Ẹhẹn, wa yerre evba, wa ghẹ o, wa ghẹ o, ghẹ ne iran gbẹn na. Ẹhẹn, evba ne iran wa lala ọ vbe akhuẹ o. Ọ dẹghẹ o, evba ne iran wa lala ọ, wẹ gbẹn ye foto, wẹ gbẹn ye foto, dẹghẹ ya. Wẹ gbẹn ye foto. Ghẹ o, ghẹ, ghẹ, ghẹ. Evba iran wa lala ọ vbe akhuẹ o. Ẹhẹn, ne u miẹn na ghẹ, emwi ne iran wa sunu, wẹ wa vbe a ghẹ, wa hia dẹghẹ ya. Ẹhẹn. YouTube, youtube.com, channel UC, Facebook, Facebook, nene emwi, wa dẹghẹ ya. Wa hia dẹghẹ. La ma ye foto ne u miẹn na rẹn o. U vbe rhie ẹgie ọmwa vbe ne rre emwa. Wa ma ye foto, wa vbe rhie ẹgie ọmwa vbe ne ọ ma rre ẹre. Iran ru emwi na vbe akhuẹ ne ima hia miẹn na dẹghẹ o. Ẹvbo kẹvbo ne ima rhirhi a ye. Solomon, wa hia dẹghẹ emwi ne mu ladian na, Jazzy Jazz. Amato, Constance Ayawe, ko yọ ọbokhian o. U ma he miẹn ise ya o, ghe emwi ne ọ mu ladian na, a khuẹ a wẹ vbe Ẹdo o. Ọ ghi ima, ọ ghi ima ne ima ta nukpo, vbe ne ima ta nukpo. A khuẹ a khian wẹ vbe Ẹdo. Igho ne ima si koko, igho ne ima si koko, iyobọ ne ima miẹn, ma ya rhie iyobọ ne ivbi Ẹdo, ne ọ fian eka, ne ọ fian idodo, ẹhẹn, ne ọ ru eto, da de winna, da de winna, da dọghe ẹvbo ẹre. A khuẹ nọ o, Sister Constance Ayawo, dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, Amato, dẹghẹ ẹre, good, wẹ Sudan, dẹghẹ ẹre. Iran ni kẹ wa dẹghẹ ẹre, Demudia, Oviasogie. Ẹhẹn, Etiosa TV, Etiosa, ẹ mẹ bo ma rre evba o. Ah, wẹ ne TV tobọ ẹre, ọ khẹke ne a rre evba o, ah, ko. Etiosa, ọ khẹke ne a rre evba o, dẹghẹ ẹre. Wẹ ọ yan TV o, Etiosa. Ẹhẹn. Wa ya wẹ so, iye wa miẹn o, Osanobua fiangbe uwa ya fẹ. Ẹdo ni rre owa, wa wẹ so, a khian wọ, ọ i rre eke na ghi ma na, wa wẹ sẹ. Wa ya ne ọ rre ẹre na, kpọnmwẹ uwa ya fẹ. Ke ne ọ rre rre, ke ne ọ ma rre rre, ẹrẹn ghi da dọghe winna. Osanobua fiangbe uwa ya o, uyi wa miẹn o. Ẹghẹ ne uwa mu rre na, Osanobua fiangbe uwa o. Okay, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o. Wa mẹ wa ma ghẹ ẹre o, ghe na kha ẹre na. Wa vbe rhie gie emwa vbe ne ọ ma rre, iran miẹn eke na vbe dẹghẹ ẹre. Ọ ghẹ do gha tọn mu o. Ọ ghẹ do gha tọn, ọ gha vuọn vuọn yọ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Bye bye. Bye bye.